Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat datang di ruas napar jolo sahali rotu gerejaon lahu beribadah dohot tita jala selama ulang tahun tu sudah ruas nama ulang tahun di mingguon sahatu hari Sabtu tuhat nama mas-masu sudina. Hurian ni debata na di haholongan ni Tuhatta Yesus Kristus nuaeng nunga masuk hita tu minggu pasapluo paton dung Trinitatis dohot topik ni minggu siswada do hagiot ni portibion. Marhite permingguot tasa darion dipaingot do hita ia akan na di portibion dang na manotong jaladang tau mangalehon hasonangan nasikop di jolma atong dohonot tama marolop-olop jala marlas ni roha mahita marsoba tu debata tahobasi ma rohata marsaur tu mangihon hatana robe mahita mardongan las ni roha mamuji ibana di bagasan serep dohot uduk ni roha tu debata las marohata marsaur di bagasan jorona sadarion marede mahita siap buku ede nomor 10 ayat 1 ayat 2. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Pos situtu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan di debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaeng, manang akka narosogot, dang tarbahenim, manirangi hita sian haholongon ni rohani debata marhite Kristus Yesus Tuhatai haleluya. Martangiang mahita Ali Tuhan debata para si roha jalan nabonar. Mauliate hudok hami ala dipabisar ho tu hami barita nauli. Namanodangi roha nami. Ai ala nii ubahen hutadda hami ho dohok lomo ni roham. Dipangido roha nami neng mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngoluon. Jalan neng mertua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite toddim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohok manggotapon roha portibion sai palas marohanami manguloiho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Maret Dehita sian nomor 557 ayat 1 ayat 2. Tangihon hamu mapatit ni debata di minggu pasaplo paton dung Trinitatis sadarion tersurat di Matius pitu ayat 1. Unang hamu manguhum uhumi asa unang hona uhum hamu ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogo imahami. Maret Dehita sia buku ede nomor 120 ayat 1 dohot ayat 3. Tatopo timadosat tanagodangi tuado panedebata martangi ang mahita. Ale Tuhan nami tung dipatuduhon hodo asi dohot holong ni roham dihami huriam. Alani asi ni roham tarbahen hami marhahipason sahat tu obason. Jala mardalan huriami di akka partikian nama saimao. Ale Tuhan jod dope hami mangulu di bagasan hagiot ni portibion. Hape dang tawi saluhut na mangalehon hasonangan na manotong di hami. Maruktil do hami alani godang ni akajolma na kecanduan narkoba, na kecanduan media sosial, na mabahel lupa di akatugas dohot tanggung jawab di tonga-tonga ni huria nang rumah tangga. Songoni nang pangalaho na marsigulut di jabatan, dohot ragam ni parange na niojar ni hagiot ni portibion, dohot hisap-hisap ni daging. Ay ahama atong gunana di jolma, nang dilihat portibion diomo, ang gomago do todina, ahama tarleho jolma bahit tobus ni todina,
Ale Tuhan debata amanami nari banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakot dosa nami. Saya sahapi ma tubagas rohanami hasesani dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohok roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan nalo jala nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tuhamu. Guruhon hamu ma sianahu. Ay nalabok doahu. Jala naserep marroha. Asa dapotan hasonangan ton dibuna. Ay labok do augaku jalan yang do dohok nahu paprosaton. Hasangapo ma di debata na diginjang. Amin. Marede hita siap buku ede nomor 275 ayat sada. Hatani debata turpu epistel di minggu pasapuluh paton dung Trinitatis sadarion ima natar surat di Galatia 5 ayat 10 sia 1 ayat 20 sada. Alai tadap do parulaon ni daging ima parmainanon hahodaron pargadog buson. Bunuh-bunuh, parmabuhon, haormuson, jala akkana sumatusi. Naung hupabua na jolo tuhamu, songoni do nang nuaing. Dang teanon ni akkana mangulaho si songoni harajao ni debata. Ima sahatna, martua do akkana tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Marede hita sia bukede nomor 370 sada ayat sada 1 ayat 2. Sai Jesus mata vai dongar.
Atiddakon maha porsiautai, songon nahina tiddakon nidongata saha porsiaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe saton di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banu atoru nutanon, na mulak mangolu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lau undul tu siamu nerebata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangolu do na mate. Au porsea, itondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panhala Kristen akan na badia, doh dihasesan di dosa, doh dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halat na umate, doh dihangoluan na surasuda. Tabegema titing huria minggu pasaplopaton dung Trinitatis tanggal 10 September 2020 doho tema siswada do hagiot ni portibion na parjolo ruas namarulang tahun boy mata jahabe di lembaran yang tersedia di hitabe hatan itu hatta madok madomoliate mahita tu dibata alania sini rohana naso tarhatahoni 2 Korintusia ayat 15 napaduahon nasorang nunga di basa-basa hotuata sadada dana boru di keluarga niamata Elsa Mosir inata boru situmeang sianu wilayah onom imana di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 nasalpo ipas do danahi song-songoni nang naturasna napaduahon nunga di basa-basa tuata saya ada bawa di keluarga niamata Gomar Marbun inata Karenina boru si jabat sian wilayah onom imana di hari Sabtu tanggal 5 September 2020 nasalpo ipas do danahi song-songoni nang naturasna saya di pas-pas itu hatta mada danaki si bermagodang taulas niroha di keluarga doho di huriani itu hatta napatuluhon penerapan ketetapan darurat PSBB COVID-19 marhadomuan tu ketetapan darurat PSBB COVID-19 na tinutuhon ni Pemprov DKI Jakarta dipatu pado penerapan darurat PSBB dimulai ma hari Senin tanggal 14 September 2020 sialai per minggu di tanggal 20 do tanggal 27 September 2020 dohot akka kegiatan nasing di lingkungan Garijata Masohot Majolo Rodi na adong buah-buah na mangiut sian Pemprov DKI Jakarta pinangido tu sude ruas ni huriata KIP sering sing sawah mangatusibe jala mar buhabahenon kita di siala kondisi noengon mauliate ma Tuhan Yesus ma nama masu-masu ita napahupaton permingguan live streaming sekolah minggu nunga di patupa huriata permingguan live streaming sekolah minggu di huriata boema ni dohotan dana sekolah minggu sian YouTube channel HKIP sering sing sawah dimulai pukul 7 web ngaduk minggu palimahon permingguan live streaming bahasa Batak dohot bahasa Indonesia nunga mulai di patupa huriata permingguan live streaming 2 hari ima bahasa Indonesia pukul 7 web dohot bahasa Batak pukul 10 web ruas ni huriata nomor minggu di bagas nabi boy mama dohoti permingguan live streaming sian YouTube channel HKIP sering sing sawah
napaonopon pilihan tujulo. Di paramingguan sadarion, dung sidung jamita, marpilihan tujulo dohita, ima pilihan parjulo dohot paduahon. Napapituhon, pertording paramingguan manang protokoler new normal. Marhadamuan tu surat distrik Walu DKI Jakarta nomor 100 strip D Walu DKI Onom strip 2020 ima persiapan permingguan masa new normal manang masa transisi nunga di patu pahuriata permingguan ganu pari minggu dohot aturan songonon ma. Maaf, salah titing. Alama perdumuan tu surat Sian Pemprov DKI mulai tanggal 20 tanggal 27 song nakaningan dan bayanot tabe patupota permingguan di Garijaon. Doho may tamar minggu sian live streaming na pinatupan ni Huriata si 2 hali ima bahasa Batak doho bahasa Indonesia. Ruas nomor sahid. Ruas ni Huriata na di bagasan persahiton sadarion na di bagas nabe manang di rumah sakit tatanyak kon ma asa sa itumibu mamalum hatan itu atamadok tangiang na di bagasan na porsiaon ma na pamalum na marsahiti jala pamalumon ni Jehovah maibana molom mangulah dosa do mana sa saon ni dibatado nang dosana Yakobus 5 ayat 15 na pasyahon titing pilihan na masuk di bagasan sa minggon imatuhuria 10 juta o 430 700 rupiah. Itu pembangunan 226.526 rupiah. Itu pusat kosong. Selanjutnya tajahabema marhitit lembaran nong adong di hitabe. Sudi perhaladu ni huriata madok moliate matu sudi hita ruas nang mga leho na malateon na. So ngonima sa nititing huria di bagasan na sa minggon. Sai di pasu-pasu tuhatta masaluhut nai taulas ni roha di hita suasna pahin sangap dot hamuliaon di guar ni tuhatta butima. Marede hita sia buku ede nomor 470 sada ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Damang dainang nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ala odope parjupangata parsarata na parjono sahali dihuriata HKBP Serengseng Sawahon nangpe tarsurak do ditiktingi isinagabe parjamita
di minggu arianon alaya salam tumakkas songonan idok ni halak batak tutu jolo tinitip sanggar laho bahen huru-huruan jolo sinukun marga asa binoto partuturan asalam tumakkas tutu unak kolasi malolong namion na tarida hubukka majo maskeron unang saya suku-sukun na songo dia do rupani paditai omna rupana jalan margoar mahami padita badia hutagalung padita badia hutagalung dainang pangitubu boru siregar dainang pangitubu boru siregar jadi nungamar keluarga hami tibudo marujung ngoluni dainang tiki kalas tolu SD do hami jala saya ini coba do martadang tu satu son ale tong do dang barani tu anak boru na asing dang barani ujungna morotung pe marhasohotan gabe mula do ikon hola tu paribani do saut jena wala pe tong do boru siregar apala boru itu laku jadi pariban kanduang do molo na jo darang istilah pariban dari Bandung anggon pariban dari Bekasi do utanami ditarutung jala sahat retikion nunga pitu tau kami marhasohotan masih berdua saja tarpai maima dope di lasiniroha na nileon itu hatta pasu-pasu hagabeon nang pe danggabe morun yan lasiniroha nami nang pe holap dua-dua alema nang nabe hape tutu rupani tarsongon ido dihita halak batak ikut jupang nian hagabeon ale itu songo dia pe hobar tu pangaton itu hatta ma talu mobi yakka na marhubas di tonga-tonga ni huriana manang na ahape na masay kotok tongdo marhaposan holat tu de bata sabing danggabe ganggu rohana molotung pearong songon na hurang dope di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna marhubas mahamin wang di kantor HKBP distrik Walu DKI Jakarta moholosian hapat di tahun 10 tahun mahami nang majalah tohonan hapat di tahun di Huria HKBP songoni mara partina dan singkat siak kami tapabaga sa musay parsaurata maritehite hatan itu hatta barita nauli nagabe jamita si hangulu honotta di minggu ta sadarion songon tikting nakaning omma minggu na parpu di sementara majolo pai mamasoho musay 2 minggu di tonga ni garejaon aliang guri jabu otdo mardalan marhite-hite live streaming imana tersurat di buku Parjamita bidu 2 mamuka sian ayat 4 sahat rodi ayat 10 sada. Parjamita bidu 2 ayat 4 sahat rodi ayat 10 sada songonon madirok hatana ujahama di tonga-tongatta. Dungi hupabalga ma akka hapariakku hupauli diau akka bagas bolon jala hupukka diau akka porlak anggur. Hubai diau akka porlak doho paredangedangan jala husuat tusi hau akka namar parbue marragam-ragam. Hubai diau akka tobat mamornohi hau suanan akka narugun martuburi. Hutuhor maka hatoban bawa doho boru-boru asa adong huhut diau naposo akka nasorang di jabukku. Tole muse akka punguan lobu doho biru-biru gumodang diau sian saluhu jolma akka najumolu sianahu di Jerusalem. Hupagu huhu diahu perak doho sere dohot arta na arga sian raja akka napulik luat. Hupilit huhut diau akka pare debawa doho boru-boru bahen hari buron di jolma manusia. Tole parinaan tual lain macetorop. Jadi tumibul jala umora ahu sian saluhut jolma akana jumulu sianau di Jerusalem. Hot do huhut habis tarakku diahu. Manang sadia pe na pinangido ni mataku dakotohi. Dakku tiopi rohakku mangololoi na Salomona. Aitung nalasi tuturo hakku mida saluhut pabahenakku. Jalaidu atong jabarhu sian saluhut ulauku. Alay do kubereng saluhu pabahenakku akan nabinahin ni tangakku rodi hangaluton akan nahutaon laho paulihon idama laho salpu do saluhutna jala mangeyahi alogo sabing ahu disi
dan adok kape nahot anggo di hasianganon. Ima sahana. Amo kana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adong do paddohan namadok gantungkanlah cita-citamu setinggi bintang di langit, tetapi rendahkanlah hatimu seperti mutiara di dasar lautan. Raholan ni dope sini paddohani pitor muraro ratalapati, ida omma lapatanna. Naneng idau tamar hiti-hiti paddohani asa adong matutu di sada-sada halak sita-sita nalau si eahanna tujuluan niari. Ada harapan, adong nasinakapan ni rohana. Asa marhiti-hiti paddohani jupang matutu halak na optimis, na marpakirimon, na adong si jalahanna, na adong si eahanna, doho siaduon na tujulo. Jadi dia tidak hanya berhenti dalam hidupnya sekarang, ale adong do panatapan na tujulo. Nang hita pinitonga-tonga ni huria, dinajupang misalnya rapot huria tu adong do panatapan aha masih hubasat tatujulu. Aha masih tasita ni huriaon. Langsungnya gaduk keluarga adong do panatapan na ada visi dan misinya adong do si ehan na tujuluan niari. Datu ngado kalak marpikir manang manatap tujulu bahwa langsung sonop niat terus. Pasti dia memikirkan yang lebih baik lagi ke depan. Nang sita-sita niya kanatoras pinauju ikol lebih humebak muse parsikolan manang parbinotuan ni yanakonna sian parbinotuan na. Idu benda saya juk-juk do marsak rupanya kana tua-tua molo Jepang mamereng yanakonna. Malas marsiajar bakol rohana laho marsikola. Alani do hamuna kana hinaholongan naing matutuga bihalak na optimisita nang pemolo saja secara sepintas buku ni parzami taon hira mengajari jolmaido ngapain sih optimis pesimis saja lah. Songon uduk niturpukin na kaning adang adong HP nahot anggo di hasianganon. Dalam terjemahan Indonesia dikatakan semuanya sia-sia. Ayang ngotong do gabi sia-sia sudi boleh lu jadi diri. Anggotong do somar lapatan, anggotong do gabi siswa ada sudi boleh lu jadi diri. Kalau memang hanya sepintas saja menilai isi dari buku atau kitab pengkhotbah ini. Alayadong do panatapat tujolo, kita adalah orang yang optimis. Dalam meragam doaka, cita-cita dihita manusia songon edeni sinahum situ morangi. Marasing-asing duanggo pangiduan ni ganuk-ganuk colma. Tarungo bihalak batak di do hamoraon, hagabeon, asangapon, ido dilului nadeba, dinadeba, asal ma terbarita warna tahe ninna. Nuai ngulak matuhita, tu ganuk marsada-sada. Anggo diau, ahado sita-sitaku, ahado panatapakku tujulan nyari. Mana pitor madeli do hita, holar roru pani, singot siapa mareta madok. Mulai tanggal 10 kita perketat lagi, rem darurat kita tarik lagi ninna rupani. Terganggu rohana. Jala molo tapayutiu tamunak kana hinalongan. Saya hira holat di gereja do nagumudang corona. Bahasanya do songoni. Molo tinogi hodong at tu gereja beta mar minggu. Hamu majo corona ninna rupani. Aliang go tu inganan na ribur hira sorong do corona di si. Bere kita nang pi batasi tu pesta to ringgas no hanya halak mangalak tu pesta. Tu mall, tu akka pusat berbelanjaan, tu pasar, tu dia segala macam, tu akka inganan na ribur rupani. Holan dibuka Ancol marsigulu jol malau tu si. Holan dibuka ke tempat-tempat wisata rupani marsigulu jol malau tu si. Ya. Termasuk nang tuaka hotel perupani, ala biain diskon besar-besar rupani. Iseng-iseng di rupani binuka misalnya manang na traveloka manang na dia perupani mamereng hotel rupani. Oleh tergok. Apalagi soal libur panjang na diarahi. Mulai hari Kamis ngaguk hotel sampai tu hari Senin. Lapatan na hamunak kana hinaholongan molo tuak kainganan dari bur. Dan apalah marpikir jolma adong corona di si. Ala yang gutu gereja marpikir jolma.
Sa hera-hera holan na igareja ma miyan akka virus corona. Alani do hamunak ka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, tutu maragam na taado piditong-atongan ng ulut tadi hasyang anon. Tetapi tidak membuat kita sebagai orang-orang yang telah diselamatkan oleh Allah, yang meyakini penyertaan Tuhan sampai saat ini, tetap di taman atap tujulu. Masih ada hal yang lebih baik lagi yang telah disediakan Tuhan kepada kita. Asa molo tapayutiu pardalanan ning ulutta nang hata ni debata na tersurat di buku Parjamitao. Dilehot debatado partikia tuhita laho berencana marsakap. Molo tabering di bidu duon siya nayak sada to hayat tulu dungini kuma di bagas rohaku atong ujunaku maho marhiti siya lasiroha guru lo manyeroham idaum dan seterusnya. Adong do sakap bisi. Nikuma di bagasa rohaku, marsakka pau di bagasa rohaku. Ini rencana saya. Napaduahon dilehot debatado partikiat tuhita laho berkarya, bekerja keras sekaligus bekerja cerdas. Unak kolan bekerja keras tetapi harus bekerja cerdas. Godang do halak bekerja keras tetapi tidak bekerja secara cerdas. Di ulahun ibana do ulahun ne alai bobat dui yetong rohana. Itu pekerja keras. Tetapi pekerja cerdas, sebanyak apapun pekerjaannya dia mampu memanage waktunya dan dia bersuka cita dengan pekerjaannya itu. Itulah orang-orang pekerja cerdas. Jalatai dia do tutu diturpukon. Napinato orang ni Parjamitao. Dungi hupa belga maaka padeakku. Hupa uli dia waka bagas bolon. Hupukka dia waka porlak. Kubai dia ka kaporla dohok para dengedangan juhusuan akasonon masam di ulahon ibana. Dia berkarya, dia bekerja keras dalam hidupnya. Jalan apa toluhot dilehot debatado partikia tuhita laho menikmati hasil dari apa yang telah kita kerjakan itu. Hasilnya tumimbul jala umora ma'ahu sian saluhu jolma akana jumodo sian au. Di hati dakon ibana dia lebih hebat umora maau ugodang maartakku alai nang pe gudang nang pe berhasil ibana nang pe gudang akka artana nang pe gudang pangomuan na di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna di ujung ni dung lamsay di pamana tibana di hati dakon ibana ma ida ma nalaho salpudo saluhuna. Nalaho salpudo saluhuna. Alani du hamunakka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sisuada do hape saluhuna din. Laho salpudo. Molo sisuada do atong behana ma. Aha masih bahenotta. Aha masih patupaotta di pardalanan ni ngulutaw. Poda tulu ayat 5 madok marhaposan tu Jehovah mahosyan nasaroham jala unang marpangusadeyako tu pikiranmu sendiri. Tetap berkarya tetapi tetap mengandalkan Tuhan dalam setiap pekerjaan itu. Unang pangasahon akkanadong dihasyanganon ay muba-uba do sudenay. Molo adong pe artam go pe jabum unang pangasahon ni jala unang bahe di gabere batam. Unang marpos ni roha hita dia karta na dihasyanganon ay nalaho salpu do sude. Go pe artam, go pe hepeng mu boy do magoy marsogot. Nang pedang hitang hiyang ta. Dia tu ngarong martangi yang halak sama-sama wartana suku. Nang ngarong Gariada di gareja iba nali ang pikiran atong no mulat tu jabu. Ngabeha. Tuharong membuat mas namin na sa kilo ini jawi. Hidupnya dok Tuhan Yesus ay di artam di sido ng roham. Salpu do saluhu nay. Alani do hamunak ka na hinaholongan muba-uba do nasa narong dihasyangan non. Segala sesuatu yang ada di bawah matahari itu, segala sesuatu yang ada di bawah kolong langit itu semuanya sia-sia dan akan berubah seiring dengan berjalannya waktu.
Tidak ada yang kekal. Dan adong nahot na manok tong anggo di hasyanganon. Tidak ada. Hidupnya nang zolma pe berusaha do membuat penampilan yang berubah-ubah. Hidupnya so kami ka ama dak kuboto holan au ama do nalongang manang do ka dongan ama na di sono rupani. Molo si pata lewat tiba lewat sia salon binereng spandukna. Ay si patalongang duaw, luar biasa itu memang inarwa. Akan tersurat di spanduk ni saloni. Iba itu disiru pani pelayanan na keriting bulu mata ni narupani. Ay waru keriting bulu mata ni naroha mamuse. Harus songono tigor bulu mata rupani olo do songon na si pata maul marnida balam buha malam keriting. Buhini solomai pe olo na bagabe keriting o perengot terus. Arong muse dibahen sambung rambut ninna anggo na jolo binoto holan langsung pakai wig nama sonari isabung-sabung pe boiro ubuk nai. Arong muse na paling aneh binige ni jahro panirsi setrika wajah ninna muse amang upung etung beharo wajah di setrika ima pangalapatan nyaka ama nasopala mga tusi ulaw si songoni alay pasuda na deba do hepeng na artana laho mangiahi asa ubaga ibana ay bodo pajupak kita dongan na pesekia sogo nga gabe mancung gabe maul matinadda bodo soni berbagai macam cara dibuat oleh manusia untuk memperindah mempercantik dirinya asa uli idauni halak saunari bodo rawai bana sa minggu nai bodo macai uli idaw ima hajagon nya kejaman ak teknologi sinuaingon Alehamunak kana hinaholongan, riko do merawat pamatang asalam uli. Ya, dak salay. So tung adong man bagay bisala do hapin atu salona dang salay. Riko do. Ayak ka ama pe pasti las dorohana mo lam tabba uli iwereng inatta di jeb. So tung songon edde buru jawai. Eido. Ay gabe olo sipata taheda, tata rohaniba mernida, buru niraja na di jabuan. Alaniaha so iboto mengurus diri na ninna mula amat tengaluza saha ijabu tong si buhina murhing berengon na berangbe ale hola di bereng minar buhini inatay menyambut di jabu itormordo satonga luzanay ala pitor minar disambut dengan senyuman Idupin na menghadapi akan amasa pehita di tengah-tengah ni hasangan didokon hadapilah semuanya dengan senyuman. Ketika kita senyum, itor herana moru do boban na doki ya tengah-tengah ni ngolut. Molorikok do merawat pamatang haulion ni ruhu parduruon, apalagi maroha parbagasani ikoni mana tapauli yang lebih penting. Asa molotung pedun aking siswado no nadihasianganon dan gabe mangaraw kita tujol mana pesimis. Alekon botota do. Semuanya itu yang kita raih, yang kita gapai di tengah-tengah kehidupan kita di hasanganon, semuanya itu akan sia-sia. Si suara do saluhu nai molo gabe tusido hita marhapurusan. Manang terlalu berbangga diri dengan semuanya itu. Alai boido tanik mati sudi. Semuanya boleh kita nikmati, tetapi jangan menjadi berfokus ke sana. Atong ahado siula honota. Di Parjamita 12 ayat 10 tolu dirok disi pangaripunan ni sude poda nang itabege oddo. Jadi mau latung pesan awal satu na habis nak kaning mau larong naringgas anno dung sahat tu jauh etok kamu jolo. Mana dalam terjemahan bahasa Indonesia enggak apa-apa. Cari berapa jumlah kata sia-sia dalam kitab pengkhotbah ini mau lorong dari gas karena semuanya sia-sia songono pediben sia-sia begini pun sia-sia semuanya ada waktunya dan tetapi tetap kepada kesia-siaan alanan sia-sia bukan mengarahkan hidup kita kepada kesia-siaan itu alai pangaripunan na ima di Parjamita 12 ayat 10 tolu oddo ha pangaripunan na hadiyari debata jalaradoti akatonana ai ido inana si ingoton ni ganut jolma. Itu yang harus kita ingat dan itu yang harus kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Habiyari madebata marhapo satu Jehovah maho sian nasaroham.
Omma naikko si ula honotton niakka na porsea asa molo tumpe di ia hibana ngolu na lobi dumengan panatapan na daw tu jolo dan gabi tu si fokus na terus ale di ingotibana do debatado na mamasu-masu ngoluna ala di portibion dan adong na hot sai nguba-uba do sude. Edeta nomor 220 di dok do si ai dan adong na hot di atas tanoon nasa nauli laho salpu doi. Atong isi do namanoktong. Hola Tuhani do namanoktong rodi saleling nilelingna. Heber 10 aya ualu maddok iya Yesus Kristus songonina tuari songoni sadarion lausido rodi saleling ni lelingna. Dia kekal sampai selama-lamanya. Alani tu ibana do hita marhapurusan. Tu ibana do hita marhaposan ala ibana do nahot manoktong rodi saleling nililingna di hasyanganon semuanya segala sesuatunya bisa berubah. Ay songo duhu do nasa daging songo bunga-bunga ni duhu ti do saluhut hasangaponna nung malos duhu ti jala marurus bunga-bungana. Karena itu jangan berpegang, jangan mengandalkan atau berdiri teguh di atas hal-hal yang gampang berubah. Jangan berpegang pada yang hari ini ada, tapi besok bisa tidak ada. Tetapi berpeganglah pada Kristus. Edetan akaning sebelum jamita pupilit Yesus dongaki. Kadong masa da ina. Ia diinat tanah sadaon mardos de ari-ari ngoluna. Sian hari Senin Jupang musai tu hari Senin neng. Senin terus ganu pari mardos darong perubahan. Tak kia lau mar minggu tung hari pesta na balu gape tang laon tang rikok di son par mingguan. Ola tu ulau neido par tiga neido terus lau rohana. Di sada hari Minggu borhak manggo amat taido yang nakonna ringas lau tu gereja. Ale yang gue nator na arong kita de gereja. Saddo tiga neido narumikko di bana. Jupang ma di sada hari Minggu tongom mertiga mana medebu mana pingsan. Europe kadongan na per tiga mana itoritarau ma rumah sakit. Itoritarau ma tu keluarga na rupani na tongon mar Minggu. Yo hola sipul per minggu nu tor lao mah keluarga na amat tai doh yana konna tu rumah sakit mamereng par saito ni natai. Aya hadu neng namasa. Dungi bereng rupani borak dosa ini na tauba. Ujung na ijo ibana ma ijo amatay magaling na ang ibere nga si malgihalgip inatay satonga na mahosana isuru mamasuk anak konna masuk mahamu amu na tulu galing na masuk mahamu na tulu ninna rupani ati beha adong tonanyoma tu hamu ninna masuk manasida roma matte madokon oma ngasob bisude galing ta ati adong tonam ninna rupani pasahak ma Dungi ala ni canggini kajama rupani to suri mageleng na natului mabu empon nabi. Ito ribama rekaman video rupani sa handphone ne. Unang lupa ahado tonani oma. Ay so malla mo lo tono nak kana record doon. Suri man si de siap-siap mga nakam. Roma inong nay madok. Hamu gelekko natulu. Nasen na. Ngahosa-hosa tonanyoma tuhamu bawang doho cabe na iguni 25,000 sa kilo dang moru beda lastos mau sana di ujung ni ngoluna ngahosa-hosa ale tong dope tu tiga na rohana lausing ma disipan geleng na natului pesan mama harga bawang 35,000 sekilo dang morube ninna tidak bisa ada tawar menawar tidak ada tawar menawar di sana kamu nak kena hinaholongan saya unang majupang molotung perong per tiga di son saya unang majupang di songoni saya daumay ya molotung ay memang dak taboto sa di hari ujung ni nguluta di hasyanganon ale sadok taingok ma siswa ada dosa luhu nai semuanya itu akan kita tinggalkan. Si Jok medok marsai mara doau seorang tu tanoon
Jala molo tumpe hutan di kota no ontong no suara kubuan lagi aha. Larong tabuan lagi aha. Tong do hola diri taon buanota. Ala ni si suaro do saluhu nai. Asa una kola tu hagio ni portibion terus pikirat ta irajai sude ngolut tau rupani gabe so taingo be marsao rap doho tuhani. Gabe si suaro do saluhu na tasari imo lu gabe ta halupa hodo tuhatai. Alay gabe marlasiroha do hita mangulaho manangaha pitung otik pe tung suarong pe go artatta ale bodo marlasiroha hita alanyaha ala di baga sa tuhani do hita di baga sa roha mauliata do hita mangulahon saluhu nai jala toktong marposiroha manangyak tung sadia pe Tuhan ajari yaw mamakke basa-basa mon ajari yaw mamakke pasu-pasu mon ay kanilo mo lo tabilang-bilangi gajit ta sa bulan ay saya horoa martibak ko nakapengeluaran na rikot di parngulutot sa bulan non tak saya noni molo mamita bilang-bilang angkana tuarisan nasaon kontrak ni jebu nasaon ongkos nasaon belanja nasaon olo anggo angkang kanay olo hurangi alay natadopi boydo adong do pesipanan sauti nari lapatan namun nakana hinaholong molo di bagasa roha mauliate tu debatano hita mangulahu nakaulota marlas si roha mahita mangulahoni jala debatape di luas do hita maddailas ni rohay ido buku ni po daraja salomoi loas maau maddai hobbartu nang tinurpuk komi tuau biarkan aku menikmati sesuai dengan apa yang telah engkau tetapkan padaku alani hita kana porsea akan ang tinobus ni Kristus mulai dope siswado saluhu na dihasyanganon memang karena kita tidak membawa itu nantinya martikibedo duhuna hidup kita juga ada batasannya tetapi mari kita nikmati itu dengan sukacita dengan berjalan bersama-sama dengan Kristus alani hamuna kana hinaholongan jika untuk penampilan yang sefana rumput saja kita memperhatikannya, mempermak wajah kita, keindahan tubuh kita. Bukankah hidup rohani kita mesti lebih diperhatikan dari itu? Moloboido tadandani rupani pamatang tahun. Bukankah lebih baik memperhatikan lebih dalam lagi, lebih lagi kehidupan rohani kita? Amin, martangnya kita. Mau lihat ya mali Tuhan. Diajari hodo hami tutu laho madalani ari-ari ningulu nami mangulaho na kaulahon nami di bagasala siroha jala mardonga toko alamolo mardonga toko do hami mangulaho na kaulahoni nangpe songonan idok ni buku parzami taon siswa do saluhu nai alain molorap hodo hami jala marlasiroa hami laho mamake saluhu nai hobbartu panuturyomu tutu dada gabisi suwade sabdok nasabasa-basa nanyelihonmu tu hami iko pakion nami mai gabi haba orang lasiroha nang pasu-pasu matutu hami tuak kadongan nami jolom manarong di humaliang nami alani Tuhan debata nami morotumpe goda kasih tasita nami paingot hami asa unang gabi hola tusi hami marpakirimo alanay matoktong huingot hami hodo mual ni saluhutna tutu rohani jolom mamarsakap dalanna alay hodo Tuhan debata na patot tulakana hola koro na tukpatuluson saluhut nai tung songon dia pehu halu jaho kami lahu mangiahi si jalahan nami tung soboy do cupangi molo sohobbar tulo menyerohami alani pasu-pasu mahami asa holan hobbar tulo menyeroham sabing ma nahulahami di tonga-tonga ning nguluon naing magabi na poso haposak kami naing magabi anak kaholongan ni rohap kami na mga radoti hatam jala siulahon lomo nyeroham di tonga-tonga ni hasyanganon alani ajar-ajari mahamele Tuhan marningot jala mangulakon hatam na badiyay asa marhiti-hiti ngulu nami marparbuye matutu parbuye na tonggi naboy idaw jala dayon nya kadongan nami jolma di tonga-tonga ni nahumaliang nami
Asa gabe pasu-pasu matutu ngulu nami, ngulu ni huriam itu ngatongan ni Portibion. Pasu-pasu nang huriam HKBP sereng seng sawahon. Dia kaulaun na, dia kaulau pakubasion. Lain-lain matutu hisadaroha saluhuna. Padita parhalado songoni nang ruas ni huriam. Lahum mangiyahin na lubi dumenggan muse. Nalau pauli-ulihon pakubasion nang parsaoran itu ngatongan ni huriam. Pasu-pasu saluhuna kana marulang tahun. Sa pala nang nilioko kacang ni umur ale Tuhan mangihuk manang akalas siroha. Dapot ni nasida di perjalanan ni nguluna. Sa totong madibaga sa roha mau lihati nasida makalaso dengan ni basam. Obar tu pasu-pasu kacang ni umuri. Pasu-pasu nang akaruas ni huriam na tongon rupi di bagasan parsahito nagale pamatang na. Hodo de bata paddaw ni na buloni. Sa jama mapamatang na sida marhiti-hiti tangan mo na labok jalan nagok kuwasoy positutudo rohanami markuwaso doho Tuhan laho pamalupon jalaloyan madina sida kabenget ni roha asa tokstong sabar na sida paymaymahon hamamalum ni parsahitoni ala ragam sahit na huway hami jala adong doon naliling adong doon nahatop proses penyembuhan na alituk songod dia pay naing matoktong di bagasan habengetok kami paymaymahon pasu-pasu hamamalum ni siyam parsahitoni. Sadok matutu ngulu namion upasahat tami matuho Tuhan. Holako matutu hupilit tami nagabedongan nami. Jalaho matutu siuluan ng haporusan nami. Pinuji maho marite Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Ta pasaha ma peleatta Uhud Maret Dehita buku nomor 476 ayat sada dohot udukna. Tema di tuhatta na mga lehon hatana dihita de minggu sadarion asatung tapaholang ulutta siya nakahagio ni Portibion ay tung sisuada doi di ujungna alay dukkubereng saluhup pabahenakku akan nabinahen itangakku rodi hangaluto nakkan nahutaon laho paulihon ida ma laho salpudo saluhukna jala mangeyahi alugo sabinga hudisi dangadok kapenahot anggo di hasianganon. Di hamamasa ni hamaolon na tabulus nuaing di parnguluat taon. Dihirim tuhatai asa sayhot kita manguloy hatana. Jala mangulahon na hobar tulomo ni rohana. Pasiding ma nasa hagio ni tanoon. Nalaho salpudoy saluhuna.
Alai nahot rodi saleleng ni leleng na do yang go harajao ni debata. At tong berkat mahita pasohoto dirita dopak harajao ni tuhatta. Tatangyak ko ma peleata. Alai debata amanami na di banua gijang hodo hararoan ni saluhut sileho-leho na ringgan doho na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bunhon harajaw muli tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim, asal lamutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleyama nami na di banua gijang say pinarbadi amaguarmo, say roma harajaunmu, say saut ma lo menyeroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakko Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutoddim. Selamat hari Minggu madihita saluhukna, salam sehat horas.